Altay, yaşadığı kasabada arabaları tamir deneyimli bir otomobil tamircisiydi. Her gün eski ve yeni arabaların sorunlarını çözmek için çalışıyordu. Altay'ın garajı kasabanın kalbindeydi ve herkes onun becerilerine güvenirdi. Bir gün kasabaya nadir ve bir araba ile gelen bir müşteri vardı. Araba yıllarca unutulmuş ve bakıma ihtiyacı vardı. Altay, bu arabanın bakımını yapmayı kabul etti ve büyük bir heyecanla işe koyuldu. Altay, sadece arabaları onarmakla kalmamış, aynı zamanda kasabasına tarihi bir hazine kazandırmıştı. Artık herkes, onun elinden geçen her arabanın birer sanat eseri olduğunu biliyordu. Altay, kasabanın en saygın otomobil tamircisi olarak adını altın harflerle yazdırmıştı. Haftalarca süren emekten sonra Altay eski arabayı yeniden hayata döndürdü. Araba, kasabanın ana caddesinde görkemli bir şekilde sergilendi. Kasabalılar, Altay'ın ustalığını ve arabayı nasıl hayata geri döndürdüğünü hayranlıkla izledi.